सुरापगायाङ्किल तौ मदोत्कटौ सुरापगायद्बहुयौवतावृतौ विवाससौ केलिपरौ स नारदः भवत्पदैकप्रवणो निरैक्षत. Surapagayam is a compound word. Kila. Surapagayam kila, because of Sandhya Anuswara changes to nga there. Tau madodkatau is a compound word. Surapagayat, the th changes to the. Bahu yauvata avritau, yauvatavritau. Surapagayat bahu yauvatavritau is a compound word. Surapagayankila tau madotkatau surapagayat bahu yauvatavritau vivasasau keliparau is a compound word. Saha, visarga is dropped because of sandhi. Naradaha bhavat padaika pravanaha is a compound word. Bhas mahapranaha. It becomes bhavat padaika pravano because of sandhi. Niraikshata vivasasau keliparau sanaradaha bhavat padaika pravano niraikshata. Surapagayang kilatau madotkatau surapagayat bahuyauvatavritau vivasasau keliparau sanaradaha bhavatpadaikapravano niraikshata. Bhiya priyalokamupattavasasam puro nirikshyapi madandhachetasau imau bhavadbhaktyupashanti siddhaye munirjagau shantimrite kutasukham. Bhiya bhasma pranaha priyalokam is a compound word. Upattavasasam is a compound word. Priyalokam upattavasasam. Puraha becomes puro because of sandhi. Nirikshya api, nirikshyapi because of sandhi. Madandhachetasau is a compound word. Second dhas mahapranaha. Bhiya priyalokamupattavasasam puro nirikshyapi madandhachetasau imau bhavadbhaktyupashanti siddhaye is a compound word. Bhavad bha mahapranaha, bhakti bha mahapranaha, siddhaye the second dhas mahapranaha. Munihi visarga changes to repha, jagau. Munir jagau because of sandhi. Shantim rite, shantim rite. Kutaha visarga changes to su there. Sukham kha mahapranaha. Kutas sukham because of sandhi. Imau bhavadbhaktyupashanti siddhaye munir jagau shantimrite kutas sukham. Bhiya priyalokamupattavasasam puro nirikshyapi madandhachetasau imau bhavadbhaktyupashanti siddhaye munirjagau shantimrite kutas sukham. Yuvamavaptau kakubhatmatanchiram harinniरीक्ष्याथ padam swamapnutam itiritau tau bhavadīkshanaspriham gatau vrajante kakubhau babhuvatuhu. Yuvam avaptau, yuvamavaptau kakubhatmatam is a compound word. Bhamaha pranaha. Chiram kakubhatmatan chiram because of sandhi. Anuswara changes to new there. Harim nirikshya, harin nirikshya because of sandhi. Anuswara changes to new there. Atha thas mahapranaha. Nirikshyatha because of sandhi. Padam swam apnutam, swamapnutam. Yuvamavaptau kakubhatmatanchiram harinniरीक्ष्याथ padam swamapnutam iti iritau. Itiritau, because of sandhi. Tau bhavadikshana is a compound word. Bhas Mahapranah. Gatau vrajante is a compound word. Kakubhau bha Mahapranah. Babhuvatuhu, second bhas Mahapranah. Itiritau tau bhavadikshana gatau vrajante kakubhau babhuvatuhu. Yuvamavaptau kakubhatmatanchiram harinnireekshyath padam swamapnutam itiritau tau bhavadikshana gatau vrajante kakubhau babhuvatuhu.